Piangthak khat koici theih ding ihi hiam cih leh, piangthak khat pen key hong nei kei dingin, a hang pak dingin ah, hong lamdang pah seisai ding cih hi nai sam lo in ah, piangthak khat i cih pen khamuan mahmahna a sungah aman nei, i muhpih theih loh khat a sungah aman khamuanna limci khat na nei ahi ve. Gentehna in ah, gupna kitan thei, kitan thei lo cih mi kiselsel ta leh amah tua tawh na buai nawn lo. Bang hang, aman amah a sungah khamuanna a ci khan khat na na nei mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin numei le pasal i hih pen kibuai ngiat lo. Kei bang numei ka le pasal ka le, numei hong ci, kei bang pasal mah kituattuat hi veng aw cih dan a kibuai lo. A hang bang, i hihna mi in hong tel sang ei kitel to zaw lai i hih ciang a, gupna kitan thei cih khawng, kitan thei lo cih khawng a na buaibuai laite pen na ngai o, a ngah nai lote. Lamdang lo. A ngah nai, a ngah taktakte tua tawh buai nawn lo ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin kei bang bel gupna amah i sungah a om tek i pulak hi mawk in. Kei bang kitan thei a cite pen a tan dingte mah in kitan thei hong ci ding, ama neihte a kitante ahih ciangin. A kitan thei lo a cite in aman ama ngahte a kitan thei lote ahih ciangin. Tua ahih manin i neihte kipulak hi mawk in ah. Amen. Tua ahih ciangin tunin piangthak khat koici theih ding hi hiam cih leh, hong san bialbual kei ding cih bang dan a tuamtuam hong hi kei ding cih hi peuhmah lo in ah, a sungah khamuan mahmahna khat hong nei ngeungeu ding hi thong ei. Tua khamuanna a neite mi piangthak kici ei. A nihna ah piangthak i cihte, kei i muhna ah nihna hong ci le hong lungdam ding. Hei, mi piangthak khat peuhpeuh pen a lungdamna a gen thei om, a gen thei lo om ahi ve. Tuate a lungdam a, a lam pah thei om, a lam thei lo zong om, a kap kei om, a kap thei lo zong om. I dinmun bel, a gahkhia bel kibang kei. Ahi hang sungah lungdam mahmahna khat om mawk kei guai. Amen. Dai leng ta lehang tua ei kia hong kinui pian heuhuau kei nuam. Tua ahih ciangin lungdamna, tua hangin Topa Jesu in ah Luka a lian 10 a neu 20 ah dawi hawlkhiatna khawng kicua se dah un, Facebook khawng tenten dah lel un. Vantungah na min uh kigelhna hangin lungdam un ci-in ah, min kigelh taktakte bel hong lungdam mawk ahi ve. Amen. Tua lungdamna pen kuan na ngah hiam cih leh sawltak Paul in na ngah in ah, ute naute aw, na lungdam un. Ka hong cih sa mah bangin na lungdam tawntung un. Lungdam bel Kha Siangtho lo sa om lel e. Kha Siangtho kul lo, lungdam om lua, i phone khat vei senpi pak, lungdam leitungah om. Ahi hang lungdam tawntung un pen Kha Siangtho sung bek a om ahi ve. Amen. Thumna ah, Korin nihna lian 5 a neu 17 ah, mi khatpeuh Jesu tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei in a mi thak ngeina nei ta hi. Piangthak khat pen a tawisuangpi ciang thumna pen kikhel, kilamdang, kibang nawn lo. Zaza bel Topa Jesu hi in, tua bel kuamah hoih zo ken cin. Ahi hang tuntung kem kahte, kem lut ma le kem lut khit, kem pana na ciah a kilamdang na tung pan khat beek nih beek a om ding, tua pen Lai Siangtho i hong ci ahi ve. Hih nu pen zanlam a kikhawm nuam kei lo, tun kikhawm. Zanlam a kikhopte a lap ngei lo, tun lap. Tun zanlam a nung gual a tutu kei, tun a mai gual a. Zanlam thu ngen ngei lo, tun thu ngen kei. Zanlam online tutu kei ven, tun a tut hang a tawm. Cih dan. Amen. Ken zana nungakte zong tha na na guan in ah, paten hi na sa uh hiam ah. Tangvalte khawng in phone set ciangin ah, len pah daidai den kei un. Hong set kik takteh a bang ciang a phone len lo na hia hong ci teh, ko antan thunget nei in maw, ka paten thunget ni hong cin ken phone len man vet lo. Cih khawng le amah a dandan a mai. Nong hopih sialsial kei man den le ling ahi ma. Lem lo. Amen. Khutbetna tawh kipsak sin uh a tua. Tua mana omdan kilamdang ding, kikhel ding, na tung pan i sammet dan bek ahi zongin ah, online tungah i laiten dan zong hong kilaih ding, i khuaval luatna teng bek hong hi nawn lo ding, biakinn khawng tawh hong hi zaw deuh ding, Pasian kammal zaw deuh khawng mah at zaw deuh ve hang e. Halleluiah. Ai, gen leng tam lo ding, kikhelna teci khat teitei om ding. Teci hong lina, teci hong pang nuam ding. Jeremiah lian 20 a neu 9, ka sungah Pasian kammal dim khin hi, gen loin ka om thei kei hi. Thu lina pen, piangthak khat pen teci pang nuam ngiat, Pasian thu gen nuam ngiat ding hi ei. A hiang gen thei khol lo ding hi ei. A hiang gen nuam ding hi ei. Halleluiah. Keimah na mah thu gen kei ning ci taleng gen loin ka om, bang hang, ka sungah Pasian kammal dim khin ta hi, ci ahih manin ah teci hong pang nuam ding, a lungdamna khat peuhpeuh hong pulak nuam ding, a thugen hong kilaih ding. Tua dingin ah khangnote Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Nidangah thu i gen le mi gen siam aw bang lo khat, khuaval vai teng khat a gengen pen, tun Lai Siangtho a lian tua zahna, a neu tua zahna khawng nang na tuk na koici sa na le cih khawng na thugen hong kilaih ding, na muh nop, na zak nopte hong kilaih ngiat ding hi ei. Teci pang. A ngana ah Johan a lian 1 a vekin en leng Samaria tuitawi numei pasal nga na nei zo hi. Jesu piak nuntak tawntungna tui a dawn takteh a khua vuah va ciaina, ka mawhna khempeuh hong theikhia, hong pulakkhia Messiah ka va mu hi, ci-in ah Topa piak nuntakna tui a dawn khit takteh a khuapihte deihsakin ah teci va pang ahih manin, Jesu a tam sawm loh, hai nangawn a zat nop loh Samaria a kih mite kiang uah Jesu ni nih tam. Bang hang? Hih nu teci panna hang ahih manin midang hong vei ding. Piangthak khat in pen mi deihsak. Zan a hih lai-ah khangnote teci pang a vek bel hi ken, nih khawng thum khawng khat pen mi vei a khitui luang keuhkeuh hong om ai ve. Deihsak ta. Tua manin ah mi piangthak khat peuhpeuh in ah lainatna le deihsakna khamangthak hong vei ding. Man zo ding hi lo, hong vei ding. Teci panna a kalkal om maw? Kal khatna pen si leng vantung ka tung ding hi. Jesu in ka mawhna khempeuh hong maisak hi cih na pianthakna, gupna na ngahna pen mi pansak Pasian in deih ngiat lo hi ei. Nang kam ngiat deih hi ei. Halleluiah. Pen sagihna ah hong zui mai vawle, piangthakte thanem thei a nungtolh ngei lo hi. Piangthak khat hong thanem thei lo ding cih peuhmah hih teci panna a man ngiat lo hi ei. Thanem theihna a omna pen bilbel ah thakhauhna na ngah hi lo Pasian ah. Halleluiah. A taktak ci leng paak khawng hihte zong ka tun uh a kipan hi ci den ai ve. Kikhel ngei lo. Bang hang? A tuh. A sit taktakte vul thei ai ve. Na ci uh na, a sit taktakte vul thei zaw ai ve. Piangthak taktakte pen thanem thei lo hi lo zaw in, thanem thei lua. Leitung hi in gilkialna om thei, dangtakna om thei, hehna om thei, a tuamtuam piahtana om thei. Tua hangah Topa Jesu in ah piahtana tawh na kipelh nadingun thu ngen un hong ci lo, aman hong vaikhak lo. Haksatna nawkzawh nading bek thunget khuan hong hong ai ve. Halleluiah. Tua hi in ah piangthakte pen thanem thei lua hi, a hiang nungtolh ngei lo ding. Jesu pen haksatna na tuah mahmah loh nang hi loin haksatna tungah i gualzawh nang hi. Hih sikkang i khuh kei pen, i inn ah sikkang i khuh kei pen guahzuk nawn loh nading hi loin guahzuk dal nading ahi. Jesu pen, Jesu nei ta leh ciangah haksatnate na kilawn ziahziah dingin nang tua pai hiauhiau ding cih dan peuhmah piangthakte Khazih sian hi lo. Piangthakte lampi ding pen haksatna om dingin haksatna tungah Jesu tawh gualzo ding cih teci pang toto ding hi zaw ei. Tua thu sagih khatvei khutbetna tawh kipsak ziahziah ni le. Amen. Tun thanem theih baihna, piangthak khat i thanem theih baihna thu sagih mah hong gen ning in ah, khat behlap ing ei, giat hi zaw lai ei, a yang tom gen ning ei. Piangthak khin khat pen gup ngah kitel lian khat hong thanem theih baihna pen khatna ah kei nuntakna ka sin hi in ah, kha mite tawh, Pasian mite tawh kikholhna tawm lua. Na kithuahpih thupi hi. Amen. A kikhawmkhawmte mah tawh kithuah in. Amah 10 vei a kikhopte nang nih vei pai kha veve ding na thahat kei phial le zong. Biakinn sung zong tutphah awng tah ci-in ah mawk tut ding hi lo, mi mudah ding bel hi lo. Et pian kul. Halleluiah, Topa aw, a cicihte gei-ah tu lehang ei zong nuam sam lo, singbul bangah om kei dei zong ci kei sam. Thunget kal khawngah online toktok khawngte. Aina, thunget kal khawngah hak lemlamte gei khawng om lehang ei zong na kidim veva lo lo ih ciangah. Khamangthang kiman loin khamangthangte nong man phen kipawl suak. A pilte tawh kithuah leng lem ai ve, ei hai cianga tawm phadawm ai ve. A haite tawh kithuah leng ei a tawh nihin cik lua. Hei! Ai a haite simmawh ding bel hi lo. Nang na kithuahpih ding na pilvang ding e. A haute gei khawng om leng a nopa mah cithak veiten zong hong lawh thei cianga a haute tawh kithuahthuah le a tawmna teng hong lawh veve ding hi na. A zawngte tawh zawng le zawng pen baih i lo. Phone sum hong thun ve kei a tawh a bei lian hong ci deh cianga. Na cycle a hong na om mah a dasi them zong om kei e. Topan bang hong telsak hiam cih leh han laka dawi lutpa pen dawi a sunga omna bang ai ta, mi lak ut lo han lak. Amah kia bek han laka om in mi lak ut lo. Kikhawm nuam lo mi lak ut lote tampak lo ding dawi lut hi na. Ai ang na lungsim bek a ci ding va ci leh teng vua lian ding ai cianga. Na kikhawmna pa thang kikhawm kiang e. Dawi lut ai ua. Mi lak ut lohna pen dawi lutna nam khat hi takpi mai. Dawi lut bel na kici veva sam kei un la. Nihna ah lei thupha, kha thupha, i mai-a paisate en in ei tua piangthak pan ih cianga i mai-a i paisa, thupha ngahsate i muh takte amau a dan deih pah lian. I lawmte bangtan vei na kalsuan khin, min kha bangzah an na tang khin, ni bangzah a phuakhah na pia ngei khin cih en kan lo in ah ei tuni a piangthak pen thupha a lawm a tanga deih pah ih cianga i mai-a a paisate kei bang tua tawh ka thanem mahmah ih cianga hih mukhia thei kai ve. Aw, ka mai-a a paisate amau thu na ngen kum tua zah tua bang tua bang hi mawk ahih manin ah kei zan hala a hi pan mawk ka hih ciangin ah cin a puak dan khat om in tua hi kei le bel lei thupha kha thupha tun gospel pai cilcil khawng pen i mai-a kum 10 val a gim khinsate dan khawnga i om khaukhau le mi nong mudah lel dia. Aina gospel pai lian bang sum kinei lo. I niktek i puansilh zong a dandan khat in ah amah sumpi kidong in ah pawlkhatte bang nitak siala dong mawk ai ve. A tua entat nai nawn lo. Tua ciangah sumpi don le group song sak kituaksak. Tua tawh hong lem kei le sumpi don ta le i zun suah kituak leklek lianlian ai. Tua hi a. Aizawl ZBC a camp ka bawl lai bang gospel ta ding cim mawk, ni sagih hin nitak sial sumpi dong mawk. A deih zawh a ngah mateng don sawm mawk. Mi taxi tong kikhawm, bus tong kikhawm, min a bus fare man ding zong nei lo. Tua tektek kitawng ta a gospel te hi den kei mawk in. Tua hi cianga hiah tunin thupha i cih pen a lom a tanga hi kei zaw ina kikep phot a hoih khat om ai ve. 97 kum taikua ko bel a camp bawl hi kei ung ina a camp lut hi ina ka lawmte khat khaini a hai dan bel mi a tawh a kibang thei lo. Bung aman khaini lawmte zong hi dana a kihici dan hi tuakin aman thum tawh sawk sia. Nih vei a sawk nak le bung khat a bei lianlian hi ina. Aman pen hia guangin, ahi tengah zong guangin, hia zong guang ai. Hai cih taka a hai gen theih vet loh pen lamdang ka sak. Hih pahtawina revival sungah Kha Siangtho in lawngin duh lo vat zen hi vaw. A hanciam ahi lo maw? Tua bel keimah tawh a om khawm ngiat a camp kah khawm hin ka tel siset hin. Lungdam luai cianga khuang tun cianga tun kei bang maw ka cil se khe nawn lo ka cianga tui dawn kei ka ci ka sa malh kei cin lungdam luate ci pang kawikawi in a lawm a muamsa teng tawh va kithuan deihsak lua kisin ve vua tua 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 cin va ve in va gengen in va kithuahthuah i cianga a tawpna takte ka deih ka duh thei lai mah na le cia a va ciap le na lem bilbel in ah dawi sagih lut kik hi a ci dan a. Tua hi cianga tu tunga te bel Mujit Siwa om khol ken cin Mujit Siwa camp te bang bel mi deihsak kul lo ei le ei kikem ngiat ding hi mai kha mangthang zon kul se lo dan hi tuak. Nupa i kiten zawh kha khat khawng hopih kei leng a papi pawl. Kiten zawh kul kei tua kipan na lawmnu kha khat khawng hopih, kha khat tam lua, kal khat hopih le kei le te bang ci ding. Bang ci kei na le. Phone na sante zong pusuah kul sa khol keng. A Facebook hi kua ma na hia? Hong pai geihgeih dia tawpna takte kivuak kei lo sa kikhen lo a phamawh. Nupa cih pen an na ne na hia na gil a vahna tua banga i kiho cianga Jesu tawh nupa na hi uh hi. Sinu deihtaka nong kimuh zong camera suak zo lo hi ve. Ka phone hoih kei va. A phone hi lo a mi. Nungakte deihtaka thaltuk deihtaka kinuh thei khempeuh kinuana kipuahpuah sang. Thu ngen ngeina Lai Siangtho sim khat hi lel leteh. Amen. A dan a om ding ai. Kong gengen veleh phone bang a kitawh takteh ko pai hiam aw hong kici ding a, ei ci ding hong kilehkaih kik ding ai. Tun bel ko pai hiam aw belbal hong kici ai. Thu ngen ngente ci aw. Lai Siangtho simsimte vang nei, ithuai, nosuak, hing. Ei, tua hi cianga mi khat pen vang a nei kei khat pen a dang hi lo. Lai Siangtho a sim thu a ngente na na hi maw kei gua.